Lah si Paula jadi Siti ya? Sendal ayah kenapa cuma satu ya? Kemana yang satu? Itu kali. Lo ngasih sendal aja nyicil lo, kurang ajar lo. Belum tahu. Yaudah bang. Ayo masakin air panas saya dulu nih gara-gara si satu ini masalah. Jadi orang mana? Nih dia lagi duduk di sini biar ada beneran. Nih dia lagi duduk di sini nih. Sakit kepala. Ya, ayo mulas. Bareng dong. Paling. Aduh. No setan ada aja lu sampai. Oh Pak, lo jangan berisik, udah orang kate, abang lo ini lagi sakit kepalanya. Orang sakit rasain aja. Lah kita malah apa lagi kerja di kayu. Ya tapi berisik dong. Berisik. Apa hubungannya kayu sama penyakit? Kepala gua lagi pusing, berisik lu. Mati lu berdua. Nah, rewet banget. Apa? Pijetin kena. Aduh, ayah juga capek, Bang. Ntar aja deh ayah pijetin. Sekarang ayah masakin itu aja dulu, apa, air panas. Biar mandi air panas dulu, biar katanya orang kayak orang kaya dah. Mandi sama air hangat? Iya, sauna. Sauna? Iya, mau. Sauna orang mana? Sauna orang Afrika. Lo orang lagi sakit sauna. Eh, abang yang ada-ada aja nanyinnya. Kalau mau masak air panas dah. Iya deh bang. Ya kan, ya penyakit kalau lagi datang lu sakit, gua sakit ini kalau puyengnya rasanya bukan puyeng penyakit nih, rasanya puyeng kebeli duit sini. Kalau tuh bang kerja begini mah di kampung banyak. Enak kerja. Nah, itu bantal jangan dibuang, belinya mahal. Sini, sini bantal nih. Sini bantal. Tuh kan kurang ajar. Jangan bikin suasana abang lo tuh lagi sakit, ayah lagi pusing, semuanya lagi kusut. Kenapa sih bikin? Ya mbagelnya kalau marah aja sama yang keras, lembaga sama yang empuk. Nah iya, ayah kesel bang. Nih paling kagak kalau bagel begitu tuh. Tuh, begitu tuh. Paling kagak kalau bagel tuh. Lembaga begitu. Mana sendal ayah? Noh, buat bagel si Paul. Astagfirullahaladzim. Lah nyontoin sakit banget. Ul, bawa kemari. Bawa kemari. Bawa kemari. Sendal itu belain kayu, ngempanin ayam, nyapu. Emang lu maunya ngapain? Lu maunya, Ul? Maunya ngapain lu? Apa saya gacer dari kemarin, Bang? Ajak saya narik. Kali enak punya duit. Lu gue bacok ya. Sendal diputusin pengen tahu dong. Oh, Bang. 2 hari lu nggak makan lu. Sini. Datang dari sopan. Kenapa ini jadi cuman untuk Lah si Paula jadi Siti ya? Sendal ayah kenapa cuma satu ya? Kemana yang satu? Itu kali. Lo ngasih sendal aja nyicil lo, kurang ajar lo. Belum tahu. Yaudah bang. Ayo masakin air panas saya dulu nih gara-gara si satu ini masalah. Jadi orang mana? Nih dia lagi duduk di sini biar ada beneran. Nih dia lagi duduk di sini nih. Nih kalau membentur orang mau pelan-pelan. Jangan. Dia jodoh kuat apalagi sih itu bisa ngeserang. Jadi orang. Udah bang, orang kate. Masak air mau mandi dingin nih. Nah, iya, ayo masakin air dulu. Kalau persoalan susah mau ngomong kayak ngeresulan, yang lain juga banyak yang lebih susah dari kita. Tuh ayo gatal semua kena badannya si Pak Ul jelek. Bukan saya ular bulu. Ember lo ular bulu. Bentar ya bang. Itu untung bagus masih kena awas si Pak Ul. Tiba gatal kalau kena gigi, ridies lo. Bang mau nggak air panasnya? Mau. Ya udah ayo masakin sekarang. Iya cepetan. Bang. Kenapa lo? Itu apa bang yang tadi saya ngomong bang? Kali enak pengen duit bang. Mari lo. Sini. Nggak tahu orang lagi pusing lo. Lu mau bacok gua? Itu lu mau benda? Lah ilah kali saya kudu bacok abang lah kagak. Mau ngomong apa lo? Saya ini bang kalau kerja tiba ngurusin ayam mah di kampung juga banyak bang. Lah emang lu maunya ngapain, Ul? Apa saya kemarin saya ngomong bang, ajak saya narik, saya jadi kenek. Kali enak megang duit. Belagu lu. Segala pengen jadi kenek. Emang lu kenal sama duit? Emang lu kenal sama duit berapa? Baliannya berapa? Lah pengen Kalau lu jadi kenek, satu hari gua narik ke bensin buras duit kagak dapat. Ya masa makan duit? Lah orang lu tahu hitungan duit ribuan, tapi duit 1.000 dibalikin 6.500. Lama-lama lu udah mobilnya. Ah, Betul lu. Susah nyari kerjaan. Lu kalau Asam urat. Ya ilah, yang pada otot pada sakit. Iya. Ya ilah asam urit. Urat, urat. Ya kok, saya pengen bahas sekali-kali aja kok megang duit kok. Aduh, kagak tahu deh sekarang. Itu warung juga lu kagak bisa ngurusin yang benar. Ayo ngurusin sendiri, ngedebrak, ngedebruk kesana kemari. Iya cuma ngeliat-liat aja. Bingung tahu anak-anak sekarang. Lagi apa? Ini air panas. Air panas amat sih, Nak. Pakai air dingin dong. Melepuh, gua melepuh, gua melepuh. Pakai air dingin. Aduh, Lah air masih ngebul, udah pakai mandi. Udah tua segitu kagak bisa juga, gimana sih? Iya, yang kagak punya perasaan. Airnya ngebul sama yang dingin, yang dingin sama yang adem kan lain. Asapnya banyak. Emang aja goblok. Lah air masih ngebul. Airnya aja panas nih ngomong-ngomong. Iya, air ngomong-ngomong, kita ngapain? Kenapa sih hati lagi sumpah begini? Lu berdua pade berisik aja kagak bisa hidup yang lebih tenang dikit. Gak usah ngegrauk-grauk tuh suara kenapa? Tuh. Sakit dilayang aja bukan diem-diem di dalam rumah, apa sih? Tadi katanya panas, sekarang kedinginan. Gimana sih abang lo yang bener yang mana? Nah, udah apa sono krokin pakai beling apa? Nah, gue bingung dari tadi. Dia manggil-manggil nama gue udah diganti. Jangan-jangan dia ini udah ada main sama orang lain. Nama Reni, Eni, dipanggil Onah. Ya, ilah empok lah jadi banyak amat cemburu lah sih. Nah, benci. Salah ngomong dah tuh. Ini awak gua ngger, awak gua uyut, nggen. Uyut apa engkong? Maksudnya kenapa, Bang? Awak gua urut, pegel. Nah, itu kan bisa. Oh, mau diurut. Urut. Ya, susah-susah amat. Ya, oke urut, ayo urut. Urut apa urut nih, abang. Wah. Lah ngurut pakai bendok. Nah, ayah lagi dongkol suruh ngurut, suruh gini. Perasaan ayah, hati ayah kagak ada yang memperhatiin semuanya pada sibuk sama dirinya sendiri. Itu bendonya pegang apa? Oh, bendonya pegang. Itu bendonya pegang. Bendonya pegang. Kita juga takut. Bye-bye, bye-bye, bendonya pegang. Orang nggak abang. Bendonya pegang apa, Un? Aduh. Buat kesurupan nih. Udah abang, ayo kagak mau, ayo mau nyiapin makanan dulu di dalam. Dipijit-pijit, urut-urut aja situ, ambilin batu, timbuk-timbukin ngurut sama aja. Lu mau ngapain? Bikin makanan. Mau makan? Iya. Ikut tadi makanan. Ngapain lu ikut sana juga? Mau ikut makanan. Ntar aja, lakonnya belum selesai makan, ye. Enggak, pokoknya mau makan bareng. Katanya kalau orang sakit nggak enak makan lah, Mak. Makan kalau Bang. Nya. Apa? Nya. Habis. Habis. Bang, bantuin dong. Hei, kalau kurang puas ambil bensin, bakar nih kalian. Nya. Kagak ada punya tentrem-tentrem ya? Apa sih lah, ribut-ribut amat. Ah, saya jadi sempak semuanya gua. Nya, ini gimana nih, Nya? Lah, apa lo pulang-pulang kayak gedobrakan begini? Apa lo? Belum bayaran sekolah nih, Nya. Terus kenapa kalau belum bayaran sekolah kenapa? Ayah kan malunya sama anak-anaknya. Lu gue sambit juga lo. Jangan. Tahu istirahat lama. Bingung gue. Lu ngapa, Nek? Ayo nggak pernah bayaran nih sekarang. Bisa masuk ujian. Terus lo kenapa kalau kagak bayaran kenapa?